Stephanus Victorius, qui et Rumac, amicis Latinitatis plurimam salutem dicit. Cum rogatus sim, quid sentirem de lingua Latina pro lingua Europae communi eligenda, haec quam brevissimam exponem. Quidam suadent, ut haec Anglica sit, et contendentes universum mundum sic loqui, et rei publicae foederati Americanorum exemplu usurpantes, qua cum foedere Atlantico iuncti sumus, quaeque ea lingua native loquitur. Primum illud excutiendum est, totum mundum unam linguam aut habere aut habere posse. Nam et Hispanicae Sinicaeque totidem plures hodie homines loquuntur, et fieri nullo pacto potest, ut unam mortales habeamus linguam. Quae ubi continuo, interiecto tempore spatioque, mutaverit usuique suo impar fiet, necesse erit ut aliquid alteri cedat. Ergo debet habere suam quisque linguam. Nam aliter non fit ut homines inter se conveniant. Conveniunt, quia alter ab altero aliquid petit. Petunt, quia alter habet, alter caret. Habentque carentque, quia differunt. Cum differant, alter ab altero aliter loquitur. Foederati suam habent historiam, quae pulchra est. Ideo suam habent linguam, quae pulchra est. Nos autem nostram habemus et linguam et historiam, quae ambae pulchrae sunt. Itaque a foederatis differimus, et hoc differre pulchrum est. Ni differremus, nihil haberet Europa quod Americae, nihil America quod Europae donaret. Sine differentia donum non datur, sine dono amicitia non oritur. Ni differremus, non conveniremus. Quid autem de Europa per se dici potest? Populi aut bello aut pace uniuntur. Bello impares, quod iugum; pace autem pares, quod foedus non cupamus. Horum fortasse utrumque durare potest, non utrumque feliciter durare. Necesse est igitur pares esse, uti foederati simus; foederatos autem esse, uti felices simus. Durare enim possumus felices, non subacti. Nam iure nemo subactus durare aut potest aut vult. Ut autem omnes inter se pares simus, eademque iura habeamus, id nobis requirendum est, quod omnibus commune nullique proprium est. Quod ad linguam attinet, ea est requirenda, quae propter historiam omnibus communis est. Sed cum nullus Europae populus ea loquatur vernacula, nulli est propria. Ut in eius conspectu omnes pares simus, quales sunt ante matrem filii, u cuius in quovis sermone nostro vestigia sint, sed nullus sermonum nostrorum in aliqua re ab ea non differat. Non aliter filii a matre et noscuntur et ignoscuntur. Nemo est qui dubitet, quin haec Romanorum sit lingua. Quos Hispanorum linguae ligamus, ecce aliquis rogabit: Ubi sunt Hispani? In Hispania sunt, ab Hispania Europa dominatur. Sin Sueborum linguae ligamus, ecce idem clamabit: Ubi sunt Suebi? In Suebia sunt, et a Suebia Europa dominatur. Nunc autem Romanorum eligimus linguam. Ecce rogabitur: Ubi sunt Romani? Nusquam sunt, alius respondebit. A certo in Italia, respondebit alius. A plurimi eorum nepoti in Gallis vivunt, respondebit alius, nec non in Hispania, nec non in Germania, quippe quae sacrati qui dicitur imperii caput fuit. Respondebitur denique: Romani in tota Europa sunt, ergo Romani in Europa sunt, et ab Europa Europa dominatur. Et quia se ipso dominatur, qui aliter vocandus est nisi liber? Ergo Europa libera est. Utinam hoc consequi tam facile et in rebus publicis esset, quam in lingua est.